Warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Diana Safitri dari kelas P19E, nomor induk mahasiswa P19213. Di sini saya akan mempraktekkan tentang batu efektif. Assalamualaikum. Selamat pagi Bapak. Perkenalkan, saya Perawat Dian yang berjaga pada pagi hari ini dari pukul 7 sampai jam 2 siang nanti. Apakah benar ini dengan Bapak Tatang? Iya. Benar, Gih. Bisa disebutkan tanggal lahirnya, Bapak? 12 Desember 1990. 12 Desember 1990, Gih. Benar. Baik, bagaimana Bapak kabarnya pada pagi hari ini? Kurang sehat. Kurang sehat, Gih. Keluhannya apa, Bapak? Sesak nafas. Sesak nafas, Batuk. Dahaknya sulit keluar. batu dahaknya sulit keluar, Gih. Udah berapa hari, Bapak? 1 hari. 1 hari, Gih. Baik, setelah ini dan Bapak tentang batu efektif. Nanti untuk prosedurnya tinggal Bapak mengikuti instruksi dari saya, Nggih. Untuk waktunya kurang lebih membutuhkan waktu 10 sampai 15 menit. Apakah Bapak bersedia? Iya, bersedia. Bersedia, Nggih. Baik. Apakah ada pertanyaan Bapak sebelumnya? Tidak ada pertanyaan, Nggih. Baik, saya izin untuk cuci tangan dan mempersiapkan alat terlebih dahulu, Nggih, Mbak. Iya. Mari. Ya. Ini sih Bapak. Iya. Sudah siap nih Pak, bisa saya mulai nggih? Ini silakan diminum terlebih dahulu Bapak. Sendiri atau perlu saya bantu Bapak? Bantu ya. Saya pasang perlak terlebih dahulu nih. Sekarang salah satu tangan di atas dada, satunya di atas perut nih. Untuk saya hitung, tarik nafas 3 kali hitungan, tahan dulu 3 hitungan, setelah itu dikeluarkan 3 hitungan. Apakah bisa dipahami? Bisa dipraktekkan ya. Tarik nafas 1, 2, 3, tahan 1, 2, 3, hembuskan 1, 2, 3 lewat mulut ya. Seperti itu Bapak. Sekali lagi nggih. Tarik nafas 1, 2, 3, tahan 1, 2, 3, hembuskan lewat mulut 1, 2, 3. Sekali lagi, lalu dibatukkan di Pak di sini nggih, biar dahaknya bisa keluar. Baik, tarik nafas 1, 2, 3, tahan 1, 2, 3, hembuskan 1, 2, batukkan Bapak. Baik. Sudah selesai nih Bapak. Terima kasih atas kerjasamanya. Saya bersihkan terlebih dahulu. Terima kasih atas kerjasamanya Bapak. Bagaimana Bapak perasaannya setelah batu efektif bisa mengeluarkan dahak tadi Bapak? Lebih enakan. Lebih enakan nggih. Baik. Saya akan kembali lagi ke sini untuk mengantarkan obat 1 jam yang akan datang. Apakah ada pertanyaan Bapak sebelumnya? Tidak. Jika memerlukan bantuan, nanti bisa pencet tombol yang ada di belakang, atau salah satu anggota keluarga bisa memanggil di ruang perawat. Seperti itu nih Bapak, nggih. Saya tinggal terlebih dahulu nggih. Sebelumnya saya bantu untuk tidur lagi nggih. Terima kasih Bapak, saya permisi terlebih dahulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.